31 азы размӕ фарастӕм декабры МИФ 990 азы фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты ӕвзӕрстытӕ уӕлдӕр закъондӕттӕг органмӕ. Уый уыд зӕгъӕн ис стыр ӕхсӕнадон-политикон цау нӕ бӕстӕйы хъысмӕт ӕвзарӕн дуджы. Уӕды уӕлдӕр советы сконды уыдысты нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, сӕ патриотикон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ зондахастӕй знаджы цӕхӕр кӕй нӕ систаид, ахӕмтӕ. Иу хъуыды, иу фӕнд уыд нӕ адӕм се ууӕнк ӕмӕ сӕ хъысмӕт кӕуыл бафтыдтой ӕмӕ кӕуыл баууӕндыдысты уыцы депутаттимӕ, хӕдбар ӕмӕ сӕрибар цардрӕзты фӕндагыл лӕугӕйӕ зыдтой, кӕй нӕ уыдзӕн ӕнцон, знаг хӕрзсыхаг у, ӕмӕ алкӕцы къахдзӕф дӕр уыд 100 хатт ахъуыды кӕнинаг, цӕмӕй политикон ӕгъдау уыдаид раст ӕмӕ барст. 31 азы дӕргъы нӕ адӕм закъондӕттӕг органмӕ сарӕзтой авд сывзӕрст, уый райдианы фидар бындурыл дзурӕг у. Уалыты Роза цалдӕр сывзӕрст депутат у, йӕхӕдӕг уыд зӕгъӕн ис, уӕды политикон артдзӕсты. Алхатт дӕр стыр сӕрыстырӕй фӕкӕн Ирыстоны рухс фидӕны сӕраппонд кӕимӕ лӕууыд, иу рӕнхъы уыцы адӕмы кой. Была серьезная подготовка. Население было заинтересовано в том, чтобы они выдвинули таких кандидатов, которые бы их интересы защищали в парламенте Республики Южная Осетия. Это была значимая дата. 9 декабря 90 года. Трудно было, конечно. Но сегодня, когда вспоминаешь те трудные дни, времена, мы, депутаты вот первого созыва, те, которые были посписочно, их было 62 человека, мы с благодарностью, оставшиеся в живых, вспоминаем всех тех, кто были депутатами и кто действительно защищали политические интересы своего народа. Именно та территория, на которой они жили, та земля, которая принадлежала осетинскому народу, она была защищена. И тот фактор, который в это время присутствовал в Республике Южная Осетия, он был безупречен. Никому, ни по какому вопросу придраться было невозможно. Это были настоящие, самые чудесные, можно сказать, годы для истории Южной Осетии. Наконец-то все законы, которые выносились, они имели не только цену, но имели полноправное право каждого, выражать интересы каждого гражданина. Я могу подтвердить, что были такие юристы, которые составляли эти документы, законы, и противоречия никто не мог найти. Не было ошибок и не было тех неприятных вот, создавшихся ситуаций, чтобы кто-то противостоял кому-то или же не мог понять. Всем ясно было, как белый свет, что происходило в Южной Осетии и какие интересы защищал тот или иной депутат. Все время рядом с нами стоял народ. Сессии были открытые, и поэтому секретов не было никаких. Разве можно забыть, я сегодня, конечно, не буду перечислять вот всех, но выступления, ну, естественно, Чочиева Алана, да и Торез Георгиевич, который являлся отцом всего того Верховного Совета, депутаты первого созыва, мы все время советовались друг с другом. Никогда у нас не было таких спорных разговоров, чтобы мы в чем-то сомневались. Например, в патриотизме того или иного депутата. У нас замечательный Дикаев Хсар, Кочиев, Келихсаев. Их было очень много, поскольку они, мое мнение и мнение многих экспертов, они очень хорошо разбирались. И становление, каждый шаг они шли к тому, что после той республики, которую провозгласили в сентябре, надо было вот эти интересы продолжить для того, чтобы укрепить все эти идеи законодательно, чтобы никто не посмел больше посягать ни на нашу территорию, ни на наши интересы, и, наконец-то, избавиться от грузинской ССР, в чьем составе мы были. Ивгъуыдмӕ зын кӕсӕн у, фӕлӕ ӕнӕ уымӕй дӕр развӕндаг нӕ уыныс. Ӕнӕ хатдзӕгтӕй сомбон хи бахизӕн нӕй ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕй дӕр. Абон хӕдбар паддзахад уӕвгӕ нӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕд не сты. Нӕ хъуыдыимӕ хизӕм ӕхсӕнадӕмон политикон аренӕмӕ. Нымайынц нын нӕ позици, лӕууынц не нцой. Кӕддӕры Гуырдзыстоны мӕнгард ахастӕй цудыд ирон адӕм нал сты рӕгъд. Уый бирӕ аргъ у. Вопрос Что у нас изменилось? Конечно, сколько лет прошло. И то, что сейчас мы живем, да и после 2008 года, естественно, и разруха, и уже тогда, когда был демарш, хотели уничтожить все население Южной Осетии. После вот всего этого, то, что сейчас происходит у нас, мы живем в свободной республике. Каждый волен свободно трудиться, свободно учиться на совесть, работать. И никто не боится, что будут стрелять, будут убивать. И сегодня искать врагов вот, среди тех, которые, правда, стремились к тому, чтобы сегодняшняя жизнь, вот светлое будущее, наконец увидеть на юге Осетии, это, по крайней мере, грех, а грех не прощается. Поэтому я сегодня всегда восторженно, каждый раз, когда я вот обдумываю все это, я думаю и вспоминаю, а ведь у нас кто защищал республику и кто провозгласил независимость? Это были мальчишки. Ребята, подростки, считай, до 25, до 30 лет. И сколько ума у них было. Ведь просто так лозунг, который был среди нашего народа «Мафарадиям», это же не просто так. Это не трусость, нет. Это сохранить, сохранить то, что у нас есть, сохранить свою землю, сохранить население Южной Осетии, любить, радоваться жизни. И это было бесценно. Я преклоняюсь перед всеми депутатами, те, которые провозгласили независимость Республики Южная Осетия. И еще раз говорю, мы еще на перепутье. И наша задача, наше спасение и спасение нашего языка, спасение территории – это только Россия. Войти в состав России. Вот это последний наш шаг Южной Осетии, и тогда будет все уже иначе. И заводы будут строиться, и фабрики, и все что угодно, и молодежь наша будет задействована. Нӕ фидӕны фӕлтӕртӕн Райгуырӕн бӕстӕйы фӕдыл хъӕздыг истори зонинаг, рӕгъмӕ хӕссинаг, нӕ хъӕбатыр ӕмӕ куырыхон адӕмы фӕлтӕрддзинад. Уымӕн ӕмӕ ахӕм бинонтӕй нӕй нӕ бӕстӕйы, ацы дуг кӕуыл нӕ ныууагъта хъӕдгом, хъыгагӕн, нӕ фылдӕр бӕрцыл удгоймӕгты фӕхъуыдӕй. После вот наших первых выборов уже мы депутаты, и нас пригласила Северная Осетия. Они нас пригласили на свой съезд. И вы даже не представляете, тогда был Галазов председателем, и он вышел и говорит, вот он выслушал всех нас и прочее, он сказал, сохраните мир на юге, ирондзинад уырдыги. Давайте сохраним здесь мир, спокойствие. Это было стремление депутатов первого созыва, восторжествовал, чтобы мир, чтобы мы были свободны и независимы. И я думаю, что остались еще те, которые опустили сегодня почему-то свои головы. Не надо. Надо идти с высоко поднятой головой, потому что мы ничего не сделали дурного. Мы никого, ни у кого ничего не украли, мы никого не убивали. Мы просто хотели, чтобы народ Южной Осетии был счастлив, и мы были бы свободны. Уӕдӕ 30 азы дӕргъы нӕ адӕм се уӕнг кӕуыл ӕфтыдтой, уыдон сты 300 депутатӕй фылдӕр. Уыдонӕй закъондӕттӕг органы сӕргълӕуджытӕ систы фарастӕй. Се хсӕн нӕ иуыл стырдӕр патриот Хъуылымбегты Торез, уымӕн йӕ бюст абоны вӕрд у хицауады бӕстыхайы раз. Дарддӕр Гасситы Знауыр, Цыбырты Людвиг, Дзугаты Къоста, Коцты Станислав, Кокойты Зураб, Бибылты Анатоли, Гасситы Петр ӕмӕ абон та ӕвдӕм сывзӕрст парламентӕн къухдариуӕг кӕны Тадтаты Алан. Тадтаты Алан нӕ адӕмы историон фӕндагыл афӕлгӕст аразгӕ бӕрзонд аргъ скодта, абон кӕй раст политикон уынаффӕты фӕрцы уӕвынад кӕны нӕ паддзахад, уыцы фыццаг депутатты ӕмӕ ирд гоймӕгты архайдӕн. Переоценить вот деятельность первого созыва Народного собрания нельзя, потому что судьбоносные решения для становления Республики Южная Осетия выносились именно первым составом парламента Республики Южная Осетия. Те решения, которые выносились на обсуждение депутатского состава первого созыва парламента, эти решения принимались, конечно же, в очень сложной обстановке, и тем более понадобилось депутатам первого созыва проявить весь свой характер, весь свой патриотизм, чувство долга, ответственность перед будущими поколениями, чтобы вынести такие судьбоносные решения, как объявление независимости Республики Южная Осетия, как создание Республики Южная Осетия и как подготовка всех правовых документов, которые бы не противоречили мировым стандартам, и не было бы никаких претензий к тем составленным документам, которые вынес вот тот состав парламента первый. Я скажу, что и сегодня весь народ Южной Осетии ценит работу депутатов первого созыва за их принципиальность, патриотичность, за их видение будущего, за их грамотно составленные документы, которые были отправлены по всем институтам власти, можно так сказать, и в Российской Федерации, и международного сообщества. Эти люди прорабатывали первую конституцию Республики Южная Осетия. И именно эти люди заложили законодательно основу Республики Южная Осетия. Именно эти люди заложили именно тот путь для Республики Южная Осетия, который сегодня проходит. И я благодарен в целом первому созыву за ту работу, которую они провели, за те шаги, которые они предпринимали. И можно сказать с уверенностью, что именно вот эти первые шаги они привели к тому, что в 2008 году Российская Федерация признала Республику Южная Осетия. Потому что все законные основания именно Республика Южная Осетия дала и Российской Федерации, и тем странам, которые сегодня признали Республику Южная Осетия. Тадтаты Алан арфӕ ракодта ацы нысаниуӕгджын бон йӕ коллегӕтӕн. Ирыстон у нӕ иумиаг къуым, зӕгъгӕ, ӕмӕ алкӕцы адӕймаг дӕр уый хъуамӕ ӕнкъара йӕ удӕй, уа сыгъдӕг ӕмӕ ӕнувыд йӕ ахасты. Я хочу и от лица парламента, и от себя лично поздравить всех депутатов, всех созывов парламента Республики Южная Осетия с сегодняшним праздником, пожелать им успехов, здоровья в это нелегкое время, в первую очередь, и, конечно же, воплощения тех начинаний на благо нашей Родины, на благо народа Южной Осетии, который каждый из них вносил в работу парламента, начиная с первого созыва и заканчивая седьмым созывом. Я скажу, что каждый выполнял свою роль, будучи депутатом парламента, вносил свои предложения, участвовал в обсуждениях, очень насущных для республики вопросах. И я думаю, что все те достижения, которые есть на сегодняшний день у Республики Южная Осетия, это касается каждого персонально депутата парламента Южной Осетии, начиная с первого созыва и заканчивая сегодняшним созывом нашего парламента. Закондӕттӕг органы сырӕзты цытӕн бирӕ арфӕйы телтӕ райстӕуыд. Фыццаг сын чи раарфӕ кодта, уыдоны хсӕн уыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Куыд зонӕм, йӕ рӕстӕджы ӕхсӕзӕм сывзӕрст парламенты сӕрдар уӕвгӕ бирӕ вазыгджын ӕмӕ хъӕуӕг закъӕттӕ ист ӕрцыд. Егъау сыхаг паддзахадтимӕ ӕхсӕнпарламентон архайды ӕмвӕзад дӕр. Бибылты Анатоли депутаттӕм йӕ арфӕйы телы банысан кодта ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдта, цы фидар закъондӕттынадон базӕйыл куыстӕуыд дӕргъвӕтин азты дӕргъы, уый ӕнтысынӕй кӕй дарддӕр кӕндзысты ӕвдӕм сывзӕрст депутаттӕ, уымӕй. 9 декабры закъондӕттӕг органы аппараты кусджытӕ цалдӕрӕй баисты парламенты кады грамотаты аккаг дӕр. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан уыдон фӕхуыдта йӕ кусӕн кабинетмӕ ӕмӕ ацы мисси сыххӕст кодта цытджын ӕгъдауӕй. Разрешите мне поздравить вас от своего имени и от имени депутатского корпуса парламента Республики Южная Осетия с сегодняшним днем, Днем парламентаризма Республики Южная Осетия. Работа парламента во многом зависит от вашей работы, потому что мы знаем, что все законопроекты, все законы, они проходят через соответствующие комитеты, через соответствующие управления парламента Республики Южная Осетия. И над всеми законопроектами, над всеми теми нормативными актами, которые выносятся на сессию парламента, вы скрупулезно и, можно сказать, до запятой работаете, исправляете, приводите в соответствие друг к другу. Это ваша заслуга, и никто этой заслуги не умаляет. Еще раз большая благодарность и спасибо вам за тот труд, который вы проводите в принятии очень важных для нашего населения законов. За многолетний добросовестный труд и в связи с 31-й годовщиной образования парламента Республики Южная Осетия наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Кодалаеву Людмилу Давидовну, консультанта Комитета парламента Республики Южная Осетия по обороне и безопасности, председатель парламента Республики Южная Осетия Алан Сергеевич Тахтаев. Бирӕ азты дӕргъы сӕ цӕсгомджын ӕмӕ ӕнувыд куысты тыххӕй парламенты кады грамотаты аккаг баисты социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыл парламентон комитеты консультант Кокойты Виолеттӕ, ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты консультант Джиголаты Мадинӕ, парламенты финансон управленийы консультант Дзӕгъиаты Азӕ, парламенты материалон-техникон ифтонгады управленийы фыццаг категорийы специалист Мкртычян Ларисӕ ӕмӕ национ политикӕ, культурӕ, религи ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты юрист-консультант Цхуырбаты Инга. Я хочу выразить свою огромную благодарность председателю парламента Республики Южная Осетия Алану Сергеевичу Таттаеву и председателю комитета по образованию и науке Иналу Дмитриевичу Ригаеву за то, что наградили меня такой высокой наградой и оценили мой вклад в развитие законодательной деятельности парламента Республики Южная Осетия. Обещаю, что впредь буду работать на благо нашего народа, на благо республики. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан арфӕ ракодта парламенты аппараты кусджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр афтӕ ӕнувыдӕй ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй кусдзысты, уымӕй.